Salakaw a rowar ki Sheikh Muhammad Marjan Haji Nur. Kada dapat. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liyo sa giyangkoto aya maana niyan na pakadadarpa tano sa giyangkaya darpa giyangkaya pagari tano si Kankan. Pakadadarpa giyangkaya kaka tano si Sheikh Abu Musfir. Kalangolangon iyo, samporna sa giyangkaya kowan, Sheikh tano, isa ko manga maman tano sa giyangkaya Ma'had Al-Ma'arif Asy-Syar'i. Aya maana niyan na kowan, tanto a mala i arga giyangkaya kiyapakatotona tano, kiyalimod tano sa giyangkaya darpa a miyapento. Apiya pen, Sheikh, kapkhailay akn on na maito. Ogaid na aya katawan a datar o miyakadakdakl ka oman i sakataw siyan na kowan, madakl di pritan na kowan, manga wata. Lagid so psoso ago so kna psoso. So samanoto na kowan, piyakabolos ami skano. Piyakabolos tano giyangkaya pagari tano. Aya patot ami a tharoon na si Akh Kankan. Ogaid na sabap ko kowan, ipero niyan a giyangkaya darpa, na go so kiyaperoan iyan on na inibegay niyan a lawda paro langon ko kiyalimod tano sii, na piyakabolos ami skano sa kalilintad na kapipiya ginawa, sii ami skano den piyakadarpa o da niyo kandarainon sii ko piyaganakanakan a manga poso ami. Aya mala na giyangkaya Sheikh tano, o da niyan kandarainon ko kiyadarpa iyan rktano sii sa giyangkaya oras. Na sampornaan tano ron a giyangkoto a kapakabolosa tano ron, ya Sheikh. Ya marhaban biman wasal, ala ru'usi wal muqal, qulubuna hiyal mahal, wa hiya fasihul maq'adi. Assalamu alaikum. Paganay ron na pnalamatan tano so Allah sa giyangkaya kiyabgi niyan rktano sa mapontok a oras a makapmagidaya tano. Oway. So sakn on na kna ba akn i mapipikir a giyangkoto a khailay akn skano a manga ari akn. Ogaid na sabap sa giyangkoto a limo o Allah na giyangkaya miyalimod tano. Oway. So sakn on pn na miyaling ako sii sa giyangkaya kowan na ba ka sombo. Oway. Ogaid na sabap sa giyangkoto a so kiyailay ta ko manga tonganay ta, manga ari ta, manga ginawai ta. Na tiyak na bondag i mapiya a kowan, malo ako sii makapagti. Oway. Giyoto i miyamangni ako sa kowan, sa embassy sa tiyak na dayon bo sa di pasi makapiya a doniya. Di makapdadalakaw so manga taw, di makapklas, makapngadi sa kowan, face to face. Ka igira kowan na sii sa online na bondag ko khaparoa sii ako di pasi. Giyoto i kowan, malo akn sii kiyati, kataya ko manga miyakatlo a olan. Oway. Giya pn so Ramadan a kiyapakaoma ko saya. Pmbantogn tano so Allah, pnalamatan ami skano a manga ari ami sii sa giyangkaya manga panagontaman iyo. Pkhan'g ta ago pkhailay ta giyangkaya panagontaman, o di kanggalbka sii ko kowan, da'wa, di kanggalbka sii ko miyasowa tano. Oway. Kiyatanodan ko a giyangkoto a adn a shaykh roo sa Riyadh. Miyan'g akn sii ko manga morit. Aya tig iyan a katharo a giyangkoto a shaykh ko kadakl a miya-approve a morit a poon sa Philippines sii sa Jamiatul Malik Saud. Na aya miyatharo iyan na o tig iyan o skano, langowan a miya-approve ami sii na makapasad na mamagogopa kano, na plano kano, na khapakay a pira polo ragon na miyaalin iyo a Pilipinas. Giyoto i katharo iyan. Wa. Skano mambo a manga ari ami a miyakapamangadi sa Baguio, na aya mailay na isa kano dn ko manga morit, miyamakapasad, oway. Aya awid iyan a akal a giyangkaya da'wah. Oway. Aya awid iyan a akal a giyangkaya di kanggalbka sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Ogaid na so langowan a di nggalbk sii ko Islam, na di tano pakalilipatan na madakl a manga balambal, madakl a manga awid a akal, oway, pphamanagan on. So Allahu Ta'ala na miyatharo iyan sii sa Qur'an a giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr." Miyatharo anan o Allah, kagiya giyangkoto a di kanggalbka sii sa giyangkaya da'wah, kapakadaya manga sii ko Islam, na madakl a pkhasagadan on, pphamanagan on sii ko manga taw a di ron di nggalbk, margn a kailangan iyan a giyangkoto a kasabar. Giyangkoto a wa tawasaw bil haqq na giya di tano di nggalbkn. Na piyakaoriyan o Allah a giyangkoto a wa tawasaw bis sabr. A giyangkanan a kasabar, na o di maadn sii ko manga taw a di nggalbk, na di iprampay sa giyangkoto a kowan, pagapas niyan. Na giyanan i malo tano di panisgadan so kinigoris, kiyatarbiya o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii ko manga sahaba, ago so manga sahaba sii sa giyangkoto a oriyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sii sa giyangkoto a oriyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na miyaadn dn a giyangkoto a opama ko kowan na pkhasolkan o shaytan. Na kailangan oto a kaanseran o manga taw. Palaya tano ron miyakabatiya sa giyangkoto a miyabaloy so Abu Bakar a khalifa. Kna ba niyan piyagaplayan. Aya pn oto a kabaya iyan na so Umar, sii sa giyangkoto a kowan, kiyamobaya iran sii ko Abi Bakar, na aya kabaya iyan na so Umar, na limo o Allah a so Abu Bakar i miyapili iran. Miyadowa so pamikiran iran sii sa giyangkoto a kapakalalakaw sa giyangkoto a jaysh Usama. Oway. Isa oto. So Umar na aya tindg iyan na di pakalalakaw na giyangkaya sondaro ka imanto na bbgln tano sa Madinah. Madakl a di rktano di mamlano. Oway, sa kiyawapat o Rasul sallallahu alaihi wasallam. So manga ala sii ko manga sahaba na maapd iran so Umar. Ogaid na so Abu Bakar radiyallahu anhu, na sabap sa giyangkoto a onot iyan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, na da niyan siran kaayoni. Sabap sa so, tig iyan, so Umar, so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aya on rominiparado. Kna ba sakn na di akn khagaga o ba akn alina so riniparado o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oway. Sii sa giyangkoto a da iran on kagaga, taman a kisa adn a miyangatharo so Abu Bakar na miyatharo iyan sii ko Umar. Oway. Opama riya, tig iyan, na isa ko da ka mapag-Islam. Opama mambo Mranaw na miyaka, opama ko anan, miyakatidod. Isa ko da ka pag-Islam na marangit ka a mama, mawaraw ka a mama, ipkhalk ka, da ikhalk ka. Na kagiya miyag-Islam ka na khalk ka. Oway. Miyambasa niyan oto. So manga sahaba na isa inimbiyat kiran o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sii sa giyangkoto a di iran di kapakasisindawaga sa ptharoon, katharo o musawir. Na apiya adn a miyatharo o isa kiran a malo ron na opama ko kowan na kiyasakitan, na katharo oto. Mapasad na magariya siran sa Islam. Kna ba niyan datar o Mranaw a opama na miyatharo a da on masoat na biyaloy niyan rka dn oto a kowan. Ha? Tadman. Na giyanan na kna ba giyanan i inimbiyat o Rasul sallallahu alaihi wasallam. sii ko manga sahaba. A giyangkoto a kapagay, innamal mu'minuna ikhwan, a di oto kalapisan. Oway. Giyangkoto a di kapakambebegay sa pamikiran, sii ko di kapakambebegay sa pamikiran na natural oto, tabi'i. Oway. Aw man isa na ptharoon iyan so tindg iyan on. Ikadowa, kiyasarikan kiran na giyangkoto a commander, so Usama. So Usama na aya bo a idad iyan na 17, 18, giyoto so kapkhaliyo sa tarikh. Oway. Na piyagaplay man o Umar a sosoportaan o sabaad sii ko manga sahaba. Sambian oto. Sambian sa commander. Oway, ka giya skaniyan, kangolaan, korang pn i experience sa giyangkoto a kowan, galbk a pakipnggalbk kiran. Inidansal iran pman sii ko Abu Bakar a giyangkoto a pangni ran. Na miyonakasa siran on Abu Bakar na aya kiyatiblan on na so Abu Bakar radiyallahu anhu na da niyan kiran pangonotn sabap sa so Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya on minili. Oway. Na basta so Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya on makatharo, na go aya on miyakapili, na so Abu Bakar na da dn a ba niyan, opama na di dn bgay sa rogar. Oway. Isa pn a khakowa tano ron na so aki so manga sahaba, o kiyambiyata kiran o Rasul sallallahu alaihi wasallam, o di ran di kanggalbk. Na giyangkoto a kapagikhlas iran sii ko galbk. Oway. Na apiya antaa i piliin kiran o Rasul sallallahu alaihi wasallam a pakapagolowanan sii ko galbk a pakipnggalbk o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na palaya siran on kapapatotan. Palaya kiran domadait. Oway. A giyanan i kokorang sii rktano. Oway. Sii ko siya giyoto na kna ibarat a giyangkoto a kowan, matgas, commander. Na skaniyan bo i kowan. Na o mada. Na antonaa i miyasowa? Oway. Kagiya skaniyan bo. Kailangan a so langowan a pagtaw na palaya dn khapakay sii sa giyangkoto a kapagolowan. Kagiya so Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa giyangkoto a Ghazwat Mu'tah, o giyangkoto a kiyapakalalakawan iyan kiran, na piyanaro iyan a giyangkoto a musawir iyan kiran, odi na manga insarat iyan kiran, o ba phatay si so Abdullah, na so Ja'far, o ba phatay na mapasad na pili kano sa olowan iyo. Sii sa giyangkoto a kiyawapat a kiyashahid a giyangkoto a tlo kataw a giya shahid, na mitidawa siran, na da a kowan, da a mitotoro a kowan, olowan. Oway, da a commander. Di siran mitidawa. Sii sa giyangkoto a kiyagabi niyan na miyakamomosaira siran, di khapakay o ba da a commander. Minili siran sa pakapagolowan iran na aya miyapili iran na so Khalid bin Walid. Oway. So Khalid bin Walid na iran miyapili. Na piyamlan on iyan a giyangkoto a btad na miniligtas iyan a giyangkoto a kadakdakl a giyangkoto a manga sahaba. Oway. Sa giyangkoto a margn. Opama ko da so limo o Allah, na khapakay a langon siran roo dn mashahid. Na aya kiniligtas niyan kiran na kna ba siran miyalk. Piyamlanowan iyan. Oway. A giyangkoto a kiyapamlanowi niyan on, na tig iyan a tlo tano ka grupo, so dowa ka grupo na saya sa kawanan ago saya sa diwang, so man so ikatlo na saya sa look, na sakn i pagolowan on. Oway. Na minili siran a tlo kataw a pakapkodaan. Koda. A giyangkoto a tlo kataw na aya bo galbk iyan na somoro sa talikodan, sa oto a miyakawatawatan na song iran man, na makaoma kiran na khasowik man. Aya bo a pamikiran roo a Khalid na giyangkoto a abog. Na para di dn oto matpd a giyangkoto a abog, na aya kataw ron a giyangkoto a manga ridoay, na di dn btman a giyangkaya kowan, panabang iran. Oway. Na giyoto i kiyapakapalagoy a giyangkoto a manga ridoay. Na so kiyapakapalagoy iran, na silobaan siran o manga sahaba na tig o Khadijah di. Kna ba giyanan i plano. Aya plano tano, na da tano palagoy, siran i miyalagoy na, magidn tano, mambaling tano. Wa. Na giyanan i so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na so kiyambiyatan iyan sii ko manga sahaba na giya. So manga sahaba sii sa giyangkoto a kinipagintaw iran ko Islam ko oriyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na miyabatiya tano sa tarikh a giyangkoto a olowan roo, na aya bo pimoon a sorat a sii pman sii a kiyaolowan. Wa, na da a ba kiran miyaadn. Sii sa giyangkaya masa tano a giyaya i kailangan a mainengka tano, madakl a miyakapamisita rkami a Arab, manga pagari tano ko sa Baguio. Na isa dn a pkhaaloy iran a mainengka iran sii sa giyangkaya btad tano, btad o manga madrasa, btad o manga grupo, manga ompongan. Na oman i isa na aya bo a kabaya iyan na skaniyan bo. Oway. Skaniyan bo. Aya kabaya iyan na makaapas so Islam na skaniyan i magoolowan on. Oway. Di niyan khatarima o ba makaapas so Islam na sii a giyoto i magoolowan on. Oway. Na ribat anan sii ko kaawid ko agama. Oway. Ka so Allahu Ta'ala na skaniyan i kiyagama sii, so Allahu Ta'ala na skaniyan i di tatakdir. Giyangkoto a di kapamagogopaa sa giyangkoto a galbk na giyoto i importante. Oway. Isa pn a pkhasagadan sii ko di kapakapmomosaira o grupo na o adn a makambolang a pamikiran, dowa a pamikiran, na o aya mapili na so pamikiran o isa na da mapili so pamikiran akn, na aya ptharoon akn na ilay ngka bo. Na minggalbk siran na sakn na angkarang akn na kon. Asar ko di ko ron mapotol opama ko ba pphotol. Na ribat oto. Oway. Ka malo ngka man pamimikiran na opama ko so pamikiran akn na aya miyapili na sii mambo sii a giyoto na datar oto a siwa iyan. Aya kakhailaya sa so pamikiran na ribat, na ko langon on nggalbk so manga taw na da makaapas, na giyoto i kakhagridi ron sa giyanan mapiya. O ba aya bo di nggalbk sa giyangkoto a pamikiran na so sapotol, na so sapotol na ba iran dn pagilaya na di pkaapas. Giyanan i bitikan, sarat a giyangkoto a kapmomosaira. Oway. Sii ko masa o Rasul sallallahu, so masa o Abu Bakar. Na giyangkoto a kiyapmomosaira iran, na da makowa so ra'y o Umar, na da makowa so ra'y o manga pd iyan. Ka so Abu Bakar na inikowa niyan a giyangkoto a pamikiran iyan, ka giyoto so pamikiran o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na kna ba tig iran, ba niyan siya, ba so Umar na tig iyan a ilay ngka bo, ha? Kna. Ka sadn sa order kiran o miyabaloy a olowan na paparatiyayaan iran. Kna ba siran mahasari. Taman sa miyatharo o Umar a so kiyapamimikiran ako ron na iniraot so pamikiran akn sa so tindg o Abu Bakar na giyoto i bnar na so tindg akn na di bnar. Aya ribat. Oway. Sabap sa giyangkoto a kiyapakalalakaw a giyangkoto a manga taw, aya olowan iran na so Usama, na miyakataban siran. Oway. Miyakabaling siran na tiyaban iran a giyangkoto a siyongan iran. Na giyangkoto a so Abu Bakar na piyakiilay niyan mambo sa giyangkoto a manga ala sii ko manga sahaba a inidolog iyan so Usama. Na plalang. Pakapkhodaan o Usama na tig iyan a di ka ska i olowan. Giyangkaya lalakaw na ska i dato on. Oway. Na piyakiilay niyan on a giyangkoto a karirispito niyan. Oway. Na aya bo a mataan na sii sa giyangkoto a kapblablab iran na inimbitiyarai niyan so Usama sa aya bo tig iyan a pangnin akn rka, piyamangni niyan on. Piyakiilay, piyakiilay iyan ko manga sahaba. Pangnin akn rka a ba akn rka rakn so Umar. Oway. Lawan oto, piyakiilay iyan ko manga sahaba, giyangkoto a so khalifa na sadn mazaptharoon iyan. Oway. Na piyakiilay niyan a giyangkoto a rispito niyan sii ko Usama, a giya skaniyan na kangodaan na bo giyangkaya kowan, sabaad na di ran rispitoan. Giyanan i kowan. Kailangan sktano, di tano di kanggalbk skano a manga ari ami, so manga pd iyo, oway, a da sii makadarpa na kailangan a di tano aya di mapamimikir. Aya di tano ron di kapamimikiran na giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala, "Wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Wasbir." Aya maana niyan na giyangkoto a di kapakasosopaka, di kapakapagayonayon sa pamikiran, na roo oto. So di kanggalbk na kailangan a kowan, maisaisa o so kowan. A giyanan i pkhaaloy rkami a giyangkoto a manga pmisita, tig iyan a giya problema rkano. Oway. Sii sa manga madrasa niyo a di pkhasongowan ami, na aya bo a kabaya o magooloan on na skaniyan bo sa taman sa bangkit. Na tig opama ko skaniyan na tig iran na kowan na miyadad. Minitkaw a miyadad, na miyaotng ko madrasa. Kailangan a giyangkoto a kowan, na di kapakasambisambi, di kapakasosokli kano, mali isa na matopiya. So mapiya a pamikiran iyan. An iyan makapanamari a giyangkoto a mapiya a pamikiran iyan. Oway. So manga sahaba na giyanan na da a ba tano, so Allahu a'lam, sakn na da a ba ko ron miyabatiya a giyangkoto a sii ba labo ron sii ko masa o Umar. Sii ko masa o Abu Bakar. Na ba tig iyan a adn a so Sa'ad bin Abi Waqqas. Go so manga pd iyan. Na siyambian sa kowan. Na ba adn a miyaneg ka on a tig iyan a ilay inta bo. Di na so Khalid ibn al-Walid. A skaniyan i kaopakatan kiran sii ko katgas ago so kapasang i plano sii ko katidawa. Na giyangkoto a kiyasorat iron o Umar a sii siran matatago sa Sham. Oway. A skaniyan i biyaloy o Abu Bakar a olowan. Oway. Na kiyaoman sa sorat sa imanto na so Abu Ubaidah na aya rka miyakasambi. Oway. Giyangkoto a kinioma o sorat a matatago na giyangkoto a kiyawapat o Abu Bakar na miyakasambi so Umar, na so Khalid ibn al-Walid na piyagma iyan. Sabap sa giyangkoto a masa a di tidawa. Piyagma iyan. Da niyan ketawa. Na so kiyapasad o kiyatidawa iran na miyakataban so manga Muslim, na inigmaw niyan. Imanto na aya olowan tano na so Abu Ubaidah. Na so Khalid ibn al-Walid na miyapd sa giyangkoto a kandidatoan o Abu Ubaidah. Na kna ba adn a miyaadn kiran. Sii sa giyangkaya masa tano, na giyanan i pnanggilaan tano ron. O ba tano so di nggalbk sii ko, apiya antaa on na di nggalbk sii ko da'wa, na kailangan na giyangkoto a opama na kainngka iran san ka o ba giyoto i kasolkan o shaytan, Iblis a di manolsol. A giyangkoto a kapgrna niyan sa giyangkoto a mapiya a galbk na o ba makambaal. O di na makaadn sa karna niyan. Na giyanan i kailangan a pkhainngka tano skano a manga ari ami, kapikir tano pn na opama ko skano a manga ari ami na ba kano dn ipoon sa dofa ula, antaa i dofa ula a katawan iyo? Ha? Dofa saniya. Aya saniya, bo riya taon sa, kowan, dofa rabi'ah. Kowan. Sii sa giyangkoto a kanggraduate iran. Kowan. Na aya katatanodan ko ron na si, kowan, si Fahd. So mudir iran sa Rahman. Kowan, kowan, imanto na di ngka taw ran di kowan. Ipoon ron a taman sa giyangkaya kowan, sobra 20 ka dofa. Na o ba dn a maisaisa. Kowan. Kna ba pkaisaisa sa galbk. Lagid man angkaya di kapakadakl lagid angkaya kowan, grupo. Kna ba ini marata, asar ka kna ba siran pndidisina. Aya karata iyan a oto a di niyan di kapakandidisina. Kowan na kaompongan kiran ka datar na giyangkaya kanggobirno. Giyangkaya kanggobirno, na oman i kowan na department na adn a kowan, ogaid na kapapaingan siran bo, di oto a gobirno. Ha? Kna kano ba giyangkaya gobirno, na ba si Duterte, na ba niyan kaganggalbk a giyangkaya kowan. Ha? Na giyanan i masosowa iyan. Opama ko kapikir tano, opama ko ba dn giya manggolawla niyan, na adn a mababaloy roo a kowan, kaporoan na giyangkaya manga pd a kowan, manga afrad opama na adn a manga sangan iran. Na miyakapiyapiya. Ogaid na kailangan a, ino kailangan a pkhabatiya tano so tarikh ago so sira o Rasul sallallahu alaihi wasallam, ko kiyambiyatan iyan sii ko manga sahaba. Kagiya so shaytan na di niyo na i, opama ko kowan na so shaytan na sigurado a di mangokit na di man i kabinasa. Sii man sa Afghanistan. Skano na manga ito kano ko pakay na domo kano ang kadira di katigo. Kowan. Na giya Afghanistan na maito a ingd. Giya Afghanistan na so manga taw a miyawid ko Islam na kna bo adn a manga sangita iran a ipkhalk kiran. Na aya dn a minismpang iran na giyangkaya ikadowa a mala i Muslim. Giya Russia. Na aya inoit iran roo a sondaro na 1 ka milyon. A raks o sangita. Na giya Afghanistan na minggalbk so manga, ko makaptero sa giyangkoto a kowan. Tiro di, nggalbk sa giyangkaya kowan, jihad. Na piyanamaran iran taman sa miyapakaway iran a giyangkoto a kowan, so da matay. Kowan. Na giyangkoto a kapagaway iran sa Afghanistan na oman i isa na pkhababaya sangkoto a da miyangapatay. Kowan. Na so kiyaaway iran roo, na antonaa i miyasowa? So shaytan na miyasowa. Kailangan a kiyaskay mapresidente. Kailangan a kiyaskay mapresidente. Kailangan a siyagit i mapresidente. Pito siran ka grupo. Antonaa i siyowa iran? Aya kabasa o miyangotba sii sa giyangkoto a masa. Na giya tig iyan a giyangkaya manga pagari tano sa Afghanistan, na so ingd iran, na so da on magba o ridoay iran, ka miyakapalagoy na siran i gomiba. Imanto na siran i di magisto. Imanto na siran i di tidawa. Gomimaw so shaytan a miyasowa. Inangin a piyasad siran on na roo sa kilikilid a Kaaba. Ko siran a kimipihona. Langon. Giya Saudi Arabia na piyanamaran iran i langon ko makasong, siyogo iran so manga ulama a kailangan na makasong ko langon o manga olowan iran. Na mipopasad siran, kagiya ko makabalik siran, di siran maninggira. Na taman dn imanto. Giyangkaya iniraot sa taman imanto na giyanan i samok. Na giyanan i pnanggilaan o ba nan manggolawla. Assalamu alaikum. Taros kano. Na giyanan i kailangan a skano a manga ari ami na malo mi pamimikiran. So Islam, na kna ba di pkaapas so Islam, o di ska. Khapakay sii ko isogokan on, kowan. Ka sii ko masa o Abu Bakar na adn a di tero so opama da so Abu Bakar na miyada so Islam. Na miya-khalifa man so Umar na opama da so Umar na miyada so Islam. Opama da so, aya kiyabinasa niyan na so kiyapasad o miyambiyat o Rasul sallallahu alaihi wasallam a manga taw, oway, na miyakasambi so sabaad na miyamagagaw siran. A giyanan i mala a kiyaokitan o manga ridoay o Islam. Balabaw ron a giyangkaya manga Shia. Ka siran i mala a di siya di sombowan. Na so kiyasagompara o oman i isa ka adn a pagtaw saya na pagtaw niyan roo mambo. Di man a Shia, palaya tano saya kowan. Miyakabatiya, na kna ba ini agama. Oway na imanto na mibodibod na agama. Kna ba nan agama, ka aya maana Shia na giyangkoto a pamaokan a partido. Kowan, giyangkoto a moonot rka. Na so moonot ko Muawiyah, na Shi'atu Muawiyah, na so moonot ko Ali, na Shi'atu Ali. Aya maana niyan na pagtaw niyan. Na bd na inibaloy a agama. Kagiya so manga ridoay tano na miyatangkd sa ginawa iran a miyapakaratwar o Islam so manga Rom, na miyapakaratwar iran a Furs a giyoto i makambabala a ingd. Na miyatangkd sa ginawa iran a so Islam na di kern, aya bo a kakern iyan na sii sa sold na ron mabinasa. Na giyanan i kiyaokitan a giyangkaya kapakalogi o Islam. Gowani ko so Islam na maisaisa, isaisa a pnonogo, khalifa, na da a lawan o Islam. Imanto, na sobra so 60 ka presidente iyan. Na opama ko ba di isaisa a giyangkaya sobra so 60 ka presidente iyan, Na da dn man a riya kapananaw sa kanggira. Kna ba na, giya man a kanggira, na kna ba na miyakalabaw. Oway. Oway, na langon dn, oway, na miyasalo tano a gira tayo, miyakalabaw siya. Oway. Miyakalabaw tano, miyakalabaw ko pito da. Kami miyakalapis. Oway. Na labasan khakowa. Oway. Na giyanan i kowan. Kailangan sktano na di tano ko mapamimikiran, da labaw imanto a miyakagingaya kowan. Masa tano na masa i miyamakapoon a fitna. Ogaid na o maisaisa, maisaisa kano a manga ari ami, makasisinabota, na insha Allah na mbgay so Allahu Ta'ala sa limo. Aba. Ikadowa a mainengka a kailangan a di niyo di kapamlanoan, na giyangkaya iktisad. Oway. Giyangkaya iktisad na kailangan na i. Ka di makapnggalbk so pnggalbk. Di ka rotrak na di ko alam pnggalbk so pnggalbk. Ino so sabaad na di niyan kaglag giyangkaya kowan, manga dato, kaya kapipikiran iyan on na wawatan iyan kiran, siran, na kdn sa kowan so kod niyan. Na igira a miyaadn ka so iktisad, na miyakasarili ka sa pamikiran, miyakasarili ka sa kowan. Igira di ka makasarili, datar a giyangkaya kowan, manga pagdi tano, si manga loks iyan, giyangkaya manga iskwilaan iran, na isa dn a i ko mala a kiyogopi iyan. Oway, isa dn a i a miyakalala a kiyogopi iyan sii sa giyangkoto a di kapanaranggola sii ko ingd. Oway, balasan siran o Allah, pangambarakat o Allah. Na go giyangkoto a iktisad, na giyanan i kowan. Ka sii ko Islam na iporipon ta so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ino niyan oto pagipagay niyan giyangkoto a manga kafila o manga Quraysh a manga poon sa Sham. Miyatharo o Rasul a o ba mabaloy a giyangkoto a manga tamok a awidan iran na misambi ko manga tamok tano ko. Kaya giyangkoto a karorogn iran. Na giyanan i kailangan a di niyo di kapamlanoy, balabaw ron a giyangkaya sharika. Oway. Giyangkaya sharika, katompotompok, kakompaniya tig iran. Na sktano bo giyangkaya. Ida. Giyangkaya tino Marawi City, ba adn a sharika on. Oway. Pamaopi, adn a sharika saya. Da. Adn a galbk, o adn a mapiya a galbk, mapiya a iktisad, na di khagaga o sakataw. Oway. Khapakay pn a apiya magaga niyan na di niyan khagaga a galbk, apiya magaga niyan a tamok. Na giyangkoto a pamagogopa iyan, di ta tano miyaneg iyo. Giyangkanan a mala a walay sii sa Makkah. Giyangkoto a da pn mambaloy angkanan a tatago sa riros. Ana riros on mambo. Mitharo o manga kowan a Bin Daud, ka adn a tindg a Bin Daud, ha. Bin Daud a tig iran. Oway. Aya ngaran iyan na Sharikat Makkah, odi na Hilton. Adn a riros on a omiga sa giyangkoto a poro iyan. Na giyanan, na ino so manga taw sa Makkah na ba dn i iga, ka giyanan na so kapmbaloy on a gobyerno na aya budget iyan na 10 ka bilyon. Giyangkoto a satiman a walay. 10 ka bilyon na initawag, pimbalan iran sa share na 1 ka milyon. Kadakl angkoto a share, na oman i isa ka share na 10,000. Na initawag ko langowan a taw sa Makkah. Antaa i pagogop saya. Na madakl sii ko manga taw sa Makkah, adn a pirak iyan a di matao ndagang. Balabaw ron so manga totoa, manga loks. Na o matago iyan roo, na miyakaisa. Kowan. Na miyogop siran. Na giyanan i kiyabangonan, kna ba di khagaga a gobyerno, ogaid na giyangkoto a ipagwidin sii ko manga taw. Adn a miyakagop sa 50,000, na 20, adn a 10, a giyoto i minos. Na so kiyapaka-operate a giyangkoto a hotel na oman a pira olan na pphagdaan iran so laga giyangkoto. Na sii rktano na isa, giyangkaya kandagang na giya imanto i pkhalaba. Na di niyo di pamimikiran a madakl kano, anda man i kapakaadn iyo sa kowan, business, apiya adn a di niyo di nggalbkn na adn a pkhalaba ko business, di kano ron na kapoproblimaan. Igira pman a da a maaaden na problema. Wa. Isa adn a business na giyangkaya kapangadn sa madrasa, iskwilaan, kaya giyangkaya manga pagari tano. Na go giyangkaya manga tinda, manga pangnngkn. Khapakay man a adn a maadn opama a tinda, manga pangnngkn a Sogo na so di pamangbaala. Oway. Datar a giyangkaya bali na makadn kano saya sa mapiya a di ka psaan sa dodor na khapakay a asar ka mapiya i pamana so sangkaya mo pamakowan. Dodor. Na khapakay oman i makapamasa, makatamo na tig iyan a roo kano pmasa. Na amay ka langon o pama khapasad. Na di makapamaogopan na kailangan anan. Bala bo giyangkaya masa tano a miyakagiya na kapagimbo ba giyangkaya kowan. Masa doniya. Pmangnin tano sii ko Allah a giyangkaya miyangaaloy tano na ba niyan kiyakowan sa kowan manga musawiraya ago manga kapananadm a tig iran. Oman i isa na kailangan a di niyan di pkd sa pamikiran a giyangkoto a kababaloy o pagari niyan a pagari niyan. Oway. Giyangkaya di kapagogowani sii ko manga grupo na kailangan a kowan, opama na di kasisinagotaan, kna ba aya misosorat opama a kadr na ba di dn ba kapasogolan ko di sakn i mababaloy ron na maporo, kowan. Na di makatpngan i isa na poro sa riyan na giyangkoto a panangtaman iyan, di niyo di pamlaloy, di niyo di pamlaloy. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ogaid na miyakaitoito so manga taw a mananagontaman sii ko katahajjud. So kababaloy a giyangkaya agama tano a agama Islam a rangkom, mararangkom iyan a giyangkoto a pirikerikeban a giyangkoto a kawiyawiyag a giyangkoto a manga taw sii sa giyangkaya doniya. Na langon tano ron dn matao a ingd a iya sarigidan a alongan a di tatap. Ingd a iya di tano sii khatatap, kna ba tano sii kakal. Search niyo a giyangkaya Facebook tano a iningaranan sa An-Nasiha Multimedia. Kailay tano siya so manga pitibarangan a manga video tano. Ba niyo pakalipati mag-like, share, subscribe so manga video tano a makapopoon ko manga ndawan o manga ulama tano.